Ta hopi great pa wak nos tur ban bisa fada den loke ta e parti preventivo, Stichting Hunto pa loke ta salud mental basico, como tambe Respaldo pa loke ta salud mental specialisa cu hopi biaha ta ta papia di e desunion of e competencia. Pero e ta great pa bosnan por wak cu nos ta trahando hunto, e ta un tarea hopi grandi, no solamente aki na Aruba pero internacionalmente. Mi ta kere ta ta a yega e momento cu nos como instancianan mas grandi trahando pa loke ta salud mental na Aruba, cu nos por a yega na otro, cu nos por a traha hunto cu otro y cu por tin un miho comunicacion. Esey pa nos ta e parti importante y cu Eenmaal ku bo tin esei, bo por bai ora na e next step ku ta inventarisá kiko ta e problematika ku tin na Aruba pa loke ta salud mental. Des manera Rubiel a menshoná, bo tin e parti di hóbennan ku ta hopi biaha nan so, bo tin mayornan òf e hende grandinan na kas nan so. Des ya kaba tin un inventarisashon di kiko tur ta e problemanan i awor e kinana ku nos tin mental health mas o ménos nos tin un bista ariba dje kiko ta e problematika, unda nos ta pegá, unda tin sierto kamindanan ku nos ta kedando tekòrt. Pero ya caba nos a cuminsa wak tambe cu den parti di onderwijs tambe tin hopi problematica. Y esey tambe ta pone cu for di ya caba un mucha por cuminsa cierto mustra cierto comportacion y nanan si bo no dun'e e atencion necesario na edad yong esaki ta pone cu e lo bay end up den un problematica pa cu salud mental den un latere fase den su bida. Dus di parti di nos di Stichting Hunto mi tin cu bisa cu tin hopi trabou. Nos tin no solamente e parti di salud mental, pero tambe nos tin e parti di adiccion, cual en principio ta un tematica grandi di salud mental. Y tambe pa nos tambe ta importante pa trece no solamente na comunidad, pero na gobernantenan, na esnan trahando den loke ta salud mental, pa comprende y acepta cu adiccion tambe ta forma parti di salud mental. Anto con nos por steun instancianan cu ta trahando ya caba den e area aki, con nos por steun otro tanto den financieramente como tambe den mankracht, disciplinanan cu nos tin mester pa por brinda un miho ayudo. Mas trempan bo por start cu un mucha, mas trempan bo brind'e ayudo, dun'e e guia, Bo por bo por yuda of prevení ku e mucha aki ta keda drenta den problemátikanan mas pisá. Dus e idea ta esei ku bo por tin prevenshon, ku bo por tin un early intervention den kualkier problemátika ku e mucha aki por presentá. Dus e ora pa nos tambe ta importante ku no yega na e punto ku mi tin ku bai bati na porta di un persona, pero e ta bo derecho, mesun kos ku bo ta bai botika pa por ta bo kumpra un pilder pa bo sinti bo mas mihó, tambe nos tin ku kuminsá konsientisá nos hendenan ku wak tin sierto maneranan ku bo por yuda asta awo kinan nos ta bai esaki tambe ta un parti ku nos ta bai introdusí den Stichting Hunto ku tin sierto servisionan ku nos por kuminsá kobra. Pa esakinan mi sa ku finansieramente nos no tine, pero mi ta kere tambe ta importante pa nos kuminsá konsientisá nos hendenan ku bo tambe tin ku drag bij. E no ta solamente instansianan so tin e e mester mester ta einan, pero anos tambe komo komo siudadano mester drag bij. Abo mes komo persona bo mester take care di bo mes. Mesun kos ku bo ta bai paga pa un gym, mes kos ku bo ta bai paga pa tin ora Workshopnan ku ta wòrdu duna, motivational workshopnan ku ta wòrdu duna, bo tambe por kuminsá take care di bo mes, anto investeer den bo mes.